Авиашкола. Авиашколада ӱгренерге. Авитаминоз. Чиҷең нимеде витаминнер читіспинчеткен сылтаанда полчатхан ағырығ. Авитаминоз. Австралиец. Австралиецтер. Австралийка. Австриец. Австриецтер. Австрийка. Автобаза. Автобаза тоғынҷызы. Работник автобазы. Автобиография. Матырның автобиографиязы. Автобиография героя. Автобиографиялығ. Автобиографиялығ чоох. Автобиографическая повесть. Автобус. Автобузы. Школа автобузы. Школьный автобус. Автобус тохтаҷаң чир. Автобусная остановка. Автобус станциязы. Автобусная станция. Автобус чӧрізі. Автобусное сообщение. Автовокзал. Город автовокзалы. Городской автовокзал. Автограф. Пос холынаң пічік пасханы алай ба хол салғаны. Автограф аларға. Взять автограф. Саблығ кибелісчінің автографтары. Автографы знаменитого поэта. Автозавод. Автозавод тоғысчылары. Автозаводские рабочие. Автозаправка. Совхозтың автозаправказы. Автозаправка станциязы. Автозаправочная станция. Автозаправщик. Автозаправщигі. Автозаправщиктер турғызарға. Ставить автозаправщики. Автоинспектор. Общественный автоинспектор. Общественный автоинспектор. Автоколонна. Автоколоннаның инженері. Инженер автоколонны. Автокран. Автокраннаң кӧдірерге. Поднимать автокраном. Автокрановщик. Автокрановщиктер курсы. Курсы автокрановщиков. Автокружок. Автокружогы. Школадағы автокружок. Автол. Двигатель сӱрткізі. Автолавка. Автолавкадаң сатып аларға. Купить в автолавке. Автолюбитель. Автолюбительлер пірігізі. Общество автолюбителей. Автомат. Автомат телефон. Садығ автоматтары. Торговые автоматы. Автоматтаң аттарға. Стрелять из автомата. Автомат атызы. Автоматная стрельба. Автоматизация. Производствоның автоматизациязы. Автоматизация производства. Автоматизировать. Автоматизировать поларға. Автоматизировать что-либо. Производствоны автоматизировать поларға. Автоматизировать производство. Автоматика. Производствоны автоматизировать полҷаң оңдайларны тапчатхан наука паза техника пӧлігі. Автоматика механизмнері. Садығ автоматика. Торговая автоматика. Автоматическай. Автоматическая винтовка. Автоматическая винтовка. Автоматчик. Автоматчик полып тоғынарға. Работать автоматчиком. Автоматчиктің чечен атызы. Меткая стрельба автоматчика. Автомашина. Автомашинанаң тартарға. Перевозить на автомашине. Автомеханик. Совхозтың автомеханигі. Автомеханик совхоза. Автомобилист. Автомобилисттер марығлызы. Соревнования автомобилистов. Автомобиль. Ниике чӧрҷең автомобиль. Легковой автомобиль. Самосвал автомобиль. Автомобиль самосвал. Автомобиль заводы. Автомобильный завод. Автомотоклуб. Городтағы автомотоклуб. Городской автомотоклуб. Автоном. Автоном республика. Автономная республика. Хакас автоном облазы. Хакасская автономная область. Автономия. Автономия аларға. Получить автономию. Автопарк. Автопарктың устағҷылары. Руководство автопарка. Автопоезд. Автопоезднең ас тартарға. Возить зерно автопоездом. Автопоилка. Автопортрет. Хоосчының автопортреті. Автор. Чайаачы. Книганың авторы. Автор книги. Автор лизі. Авторский лист. Авторлар ӧмезі. Авторский коллектив. Авторның правозы. Авторское право. Автореферат. Авторның хысхаҷахти пазылған научнай тоғызы. Кандидат диссертациязының автореферады. Автореферат кандидатской диссертации. Авторитет. Авторитеді. Пабаның авторитеді. Авторитет отца. Авторитеттіг. Авторитеттіг устағҷы. Авторитетный руководитель. Авторучка. Перолығ авторучка. Перьевая авторучка. Автостанция. Городтың автостанциязы. Автостанция города. Автострада. Автомобильлер чӧрҷең чол, тоғыртын кискен чоллары чох полча. Автотранспорт. Совхозтың автотранспорты. Автотранспорты. Автотранспорт тӧлеглері. Автотранспортные платежи. Автотуризм. Республикада автотуризмні алғыдарға. Расширять автотуризм в республике. Агглютинативный. Агглютинативный тіллер. Агглютинативные языки. Агглютинация. Сӧстің ӧӧніне хозымнарны пірсі-пірсінең соонаң хосханы. Агентство. Почта агентствозы. Почтовое агентство. Агент. Учреждениенің киректерін идерге ызылған кізі. Агент. Налог агенті. Налоговый агент. Ікінҷі агент, шпион. Ыырҷы агенті. Вражеский агент. Химия, физика агенттері. Химические, физические агенты. Агентура. Ыырҷы агентуразы. Вражеская агентура. Агентура разведказы. Агентурная разведка. Агитатор. Агитатор поларға. Быть агитатором. Агитатор пӧлігі. Агитаторский пункт. Агитация. Табығ алнындағы агитация. Предвыборная агитация. Агитация тоғызы. Агитационная работа. Агитбригада. Чииттер агитбригадазы. Молодёжная агитбригада. Агитировать. Агитировать поларға. Агитировать кого-либо. Агитколлектив. Агитколлективнең устирға. Руководить агитколлективом. Агитпункт. Агитпункттың иртірчеткен тоғызы. Работа, проводимая агитпунктом. Аграрнай. Аграрнай сурығ. Аграрный вопрос. Аграрная политика. Аграрная политика. Агрегат. Агрегады. Суғ чайдырҷаң агрегат. Поливной агрегат. Агрессия. Пасха хазна чаанаң кіргені. Агрессия.